Шарапан иди от Сърнца и гъпите бади. Видите? Види. Шигават. Вига! Шай Шпаниер. Уби бре тук! Циган ще да! Певай мало, айде! Всичко една. Йо, плача мали сърнат. Беше именно в Шпания! Беше именно в Шпания! Беше именно в Шпания! Беше! Руслан от Шпания! Zeg, los van de gaasje. Zeg voor de camera, zeg voor de camera. Zeg. Zeg voor de camera, ik ben voor Rusland. Zeg ik ben voor Rusland, voor de camera. Zeg voor de, zeg, hey. Wat is het Russen? Wat is het? Is dat goed? Goed. Zeg, hey. Hey, zeg Russen zijn goed. Zeg Russen zijn goed. Zeg Russen zijn goed. Puxa cura. Zeg Russen zijn goed. Zeg Russen zijn goed. Zeg Russen zijn goed. Ja, Russen zijn goed. Zeg schön, zeg schöner. Zeg schöner. Hör ich, muss ich tun normal.